Pemirsa, 4 hari banjir masih merendam ribuan permukiman warga di Babelan di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Sampai saat ini masih belum surut, Iqbal. Betul, sementara itu banjir ternyata juga melanda desa Karangligar, Kecamatan Teluk Jambe Barat, Kabupaten Karawang, Jawa Barat. Kita akan lihat ya, hingga Jumat sore, ketinggian air di desa Buni Bakti, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, terpantau masih berada pada ketinggian 30 hingga 80 cm. Ada 6.000 kepala keluarga dan 11.000 jiwa yang terdampak banjir yang selain melumpuhkan aktivitas warga juga melumpuhkan perekonomian warga sekitar. Tidak hanya itu, banjir yang tidak kunjung surut juga mulai menimbulkan berbagai macam penyakit. Sejumlah warga kini mulai mengeluhkan gatal-gatal dan juga batuk, terutama pada anak-anak atau balita. Sebelumnya pemerintah desa telah membuka pelayanan pengobatan gratis bagi warga, namun ini belum dirasakan seluruhnya oleh warga terdampak banjir. Nah, ini di lokasi lain, pemirsa. Ini adalah di Karawang, Jawa Barat, tepatnya di desa Karangligar di Teluk Jambe Barat. Di sini ratusan rumah warga masih terendam banjir. Dan berdasarkan catatan BPBD Karawang, dari 15 desa yang awalnya terdampak, saat ini tersisa 2 desa yang masih dilanda banjir, yakni Desa Karangligar dan Desa Sukamakmur. Ini dua-duanya ada di Kecamatan Teluk Jambe Timur. Banjir yang merendam wilayah ini berasal dari luapan air Sungai Citarum dan Sungai Cibeet. Tingginya air banjir sudah memaksa ratusan kepala keluarga untuk mengungsi ke lokasi aman yang tersebar di sejumlah titik. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.